Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef sin les sujets. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef les associations de village i yellan dagi, par exemple, deg l'Europe. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ daɣen ciṭuḥ ɣef lemɛawna, malgré gulleɣ ma ɛawdeɣ ad d-hedreɣ ɣef lemɛawna, mais tella yiwet tmeṭṭut teɣra-yi-d, tenna-k leɛnaya-k, hḍer-d ciṭuḥ ɣef lemɛawna-yagi-nni, medden et tout ça, lxir akk ttuɣalen ar et tout. Après, nniɣ-as a madame, ad m-d-iniɣ la vérité. Llan kra qqaren, mi ara yexdem yiwen lxir, ur ilaq ad iraju ad s-rendiɣ service, neɣ ad s-iniɣ merci. Nniɣ-as, au fond, wallah, ad m-d-iniɣ, sɛan lḥeqq. Acuɣer? Parce que on n'est pas obligé ad nexdem lxir. Ok, voilà. Donc, les deux sujets i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen-d ad nehḍer f les associations de village, dagi, par exemple, i yettceyyiɛen lmeytin ar tmurt. Donc, il y a des associations i yellan déclarées, il y a des associations i yellan déclarées. Il y a des associations i existent depuis 1940, neɣ acḥal dagi di Fransa. Hedreɣ ɣef Fransa, puisque dagi Fransa i nella. Donc, ad d-hedreɣ daɣen. Donc, avant d'awḍeɣ ɣer les associations de village-agi-nni, ad wen-d-hedreɣ, ad s-d-répondiɣ i tmeṭṭut-agi. Et pourtant, nniɣ-awen-d, maɛac ad uɣaleɣ ad d-hedreɣ f, amek i s-qqaren, f lxir. Bon, ass-agi ad wen-d-hedreɣ, mais ad wen-d-hedreɣ différemment. Mačči akken i d-heddreɣ d'habitude, ad wen-d-hedreɣ tikkelt-a. Ad wen-d-xedmeɣ la comparaison gar lxir i yettwaxdamen di Fransa, lxir yettwaxdamen di tmurt. Et donc, dagi di Fransa, nekkni nettxelliṣ les impôts, donc, lḥukuma, par exemple, tella la CMU, llan les services sociaux, llan les assistantes sociales, llan les RATP, ttelḥaqen, par exemple, les transports gratuits, la CAF tettarra-d les APL, et cetera. Wagi merra d lxir i txeddem lḥukuma. Mais lḥukuma mačči d iṣurdiyen-is, parce que d cceɛb i d-yettaken iṣurdiyen, nettxelliṣ les impôts nekkni, nettxelliṣ les impôts, lḥukuma txeddem-d le service social. Et donc, tettxelliṣ, tettarra-d i lɛibad ur nesɛi ara, tettarra-yasen-d les APL, tettarra-yasen-d, tettelḥaq-asen-d beaucoup d'aides. Voilà. Par exemple, les associations i yellan dagi di Fransa sɛant des subventions. Llant les associations i yesɛan des subventions, llant les associations ur yesɛin ara les subventions. Tid i yesɛan les subventions, tettak-asen-d lḥukuma. Mačči d lḥukuma i sen-d-yefkan, mais d cceɛb, d nekkni i yettxelliṣen les impôts, s les impôts-nni ttelḥaqen-ten-id i cceɛb. Et donc, ce qui veut dire, di tmurt ulac le système-nni n les impôts. Donc, lɣaci ur ttxelliṣen ara les impôts. D'ailleurs, même ttxelliṣen les impôts, lḥukuma ur cukkteɣ ara ad d-tefk i cceɛb les aides, tettɛawen lɣaci. Bon, imi ara nṭil, c'est vrai, tura imi iruḥ yiwen, par exemple, ad ibnu, ttelḥaqen-as-d iṣurdiyen bac ad t-ɛiwnen ad ibnu. Il y a aṭas, aṭas uɛiwen i yellan di tmurt, mais mačči akken i nenwa akkenni. Donc, ce qui veut dire, tameṭṭut-agi k-yennan akkagi nxeddem lxir aṭas, nekk ad m-d-iniɣ la vérité, zik-nni akken i wen-d-nniɣ akken, zik lɛibad i ixeddmen lxir, xeddmen-t, ils s'attendent pas ad sen-rren lxir-nni medden, parce que yettuɣal automatiquement. Sauf que tura, aṭas lɛibad, xaṭer, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, mais slet-iyi-d bien, bien. Kulci yesɛa un rapport d wasmi tellam d imecṭaḥ. Parce que ma tekkrem-d baba-twen, par exemple, imawlan-nwen fkan-awen-d leḥnana aṭas, ad tiḥninem, ad tettɛawanem medden. Ma d aglim imawlan-nwen sekkren-ken-id deg ddiq, deg ulac, et cetera, yezmer lḥal ad timɣurem, ur tettelḥaqem ara, ur tettɛawanem ara, neɣ quelque chose comme ça. Je ne juge personne, ur ttjujiɣ yiwen nekkini. Donc, d acu i bɣiɣ kan ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ, llan lɛibad i yeḥninen trop msakit, et donc ils sont sensibles. C'est pour ça, tura, par exemple, les quêtes-agi d-yetteffɣen akka un peu partout, wihin yeɣli jemɛet-as-d iṣurdiyen, wihin yesɛa akka, ruḥ jemɛet-as-d iṣurdiyen, et cetera. D'ailleurs, même, yella, nehder akter tikkelt iɛeddan, umɛellem-nni ttuɣ tagi, le point-agi ur s-t-id-nniɣ ara. D yiwen uxeddam ufat i iruḥen ar ɣur-s, ini-as leɛnaya-k, ini-as yelli tewwi-d lbak, bɣiɣ ad s-xedmeɣ tameɣra, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ iṣurdiyen. Ini-as ad k-d-iniɣ, ini-as nekki même yelli, ini-as wallah yelli ar d-tewwi-d lbak ma xedmeɣ-as tameɣra. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ufat, aɛiwen-agi-nni yuɣal ccɣel ma kan c'est une monnaie courante. Le temps que llan lɛibad i yellan sensibles, tant que ttelḥaqen. Anda i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ? Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ dagi di Fransa. Di Fransa, lɛebd ma d agla yuḥwaǧ, ma yuḥwaǧ. Par exemple, nekki, personnellement, ad ẓreɣ lɛibad, par exemple, deg ubrid yuḥwaǧ. Tant que ur yi-d-idemande ara, tant que ur s-ttelḥaq ara. Tant que ur yi-d-yenni ara ɛiwen-iyi deg lḥaǧa, tant que ur t-ttɛawaneɣ ara. Sagini, c'est la mentalité française. Acuɣer? Parce que nutni ttelḥaqen les impôts, lḥukuma tettɛawan lɛibad ur nesɛi ara. Tfehmem-iyi-d? Mi llan lɛibad i yellan sensibles de nature, ad ẓren lɛebd, même ur sen-d-idumandi ara, nutni d acu ara xedmen, ad xedmen akka, ad ruḥen ad t-ɛiwnen. Ad d-fkeɣ un exemple simple. Un exemple très simple. Ad iruḥ lɛebd ad k-yini, aḥeqq Ṛebbi lluẓeɣ. Est-ce que idumandi-yak, d-ini efk-iyi-d ad ččeɣ? Ur d-idumandi ara. Juste le fait ad k-yini, aḥeqq Ṛebbi lluẓeɣ, ulac d acu ara ččeɣ. Acu ara txedmeḍ? Soit ad tḍerbeḍ nneḥ, s tiniḍ ur yi-d-idumandi ara, ur s-ttxelliṣeɣ ara. Soit ad s-iniɣ, acu kan, ad tafeḍ ismaɛen-iyi-d, ur yesɛi ara, nekk sɛiɣ, acu ad s-d-fkeɣ. Ad txedmeḍ akka, ad s-tiniḍ, yya-as-d yid-i, ad t-yawi ɣer restaurant, par exemple, neɣ ɣer sandwich, ad ixdem akka, ad s-d-yaɣ sandwich, ad s-t-yefk. Après, lɛebd-nni, ma d agla idewwer-d ɣur-s, ini-as merci. C'est bien. Ma ur s-d-yenni ara merci, win i ixellṣen akken ad s-yini, oh, xellṣeɣ-ak sandwich ur yi-d-tenniḍ, ini-d au moins merci. Après, yezmer win ad iruḥ ad s-yini, je t'ai rien demandé. Et c'est vrai, parce que ur s-d-idumandi ara. D tagi d la différence. Donc, lxir, acuɣer tura lɛibad ur qqaren ara merci, neɣ ur ttarran ara lxir, parce que tout simplement, lɛibad-nni i ixeddmen akken lxir, nwan, en fait, ils se sentent dans l'obligation bac ad ruḥen ad ɛiwnen wiyaḍ. Donc, imi ara yini yiwen lluẓeɣ, truḥeḍ txellṣeḍ, ur k-d-idumandi ara, tu te sens dans l'obligation. Ccɣel am akken-nni, ismaɛen-iyi-d, donc ad ruḥeɣ ad s-xellṣeɣ. Ha-tt-a la différence. Donc, di Fransa, neɣ di l'Europe, nekkni nettxelliṣ, par exemple, les impôts, donc lḥukuma tettɛawan wid ur nesɛi ara, mais d ccɛeb i yettɛawanen. Di tmurt, par exemple, lɛebd ma ur yesɛi ara, lḥukuma ur tettɛawan ara, mais d ccɛeb ad s-d-kotizin bac ad t-ɛiwnen. Donc, ha-tt-a la seule différence i yellan gar l'Europe akk d tmurt. Donc, lɛebd i yennumen ixeddem lxir, ilaq ad t-ixdem, mbeɛd, llan wid i yettrajun ad sen-inin merci, llan wid ur yettrajun ara ad sen-inin merci. Donc, win i yeqqaren akkenni, yettraju ad s-yini merci, ad yili sin tlata ur s-d-nnin ara merci, ad s-yini, wellah ma ɛawdeɣ ad ɛiwneɣ. Win ur yettrajun ara merci, ad s-yini ad ɛiwneɣ, ayen umi zemreɣ ad t-ɛiwneɣ, ur yi-tuqiɛ ara, ma nnan-iyi-d merci, nnan-iyi-d, ma ur yi-d-nnin ara, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Ha-tt-a. Donc, le problème, ur d-yekki ara deg winna ara s-d-yinin akken merci, yekka-d deg winna i yettrajun akken ad s-d-yini merci. Tagini tura, wama zik-nni, c'est tout à fait le contraire. Fehmet-tt. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara f lxir-agi, ur d-uɣaleɣ les associations de village. C'est quelque chose de vraiment très, très important. Acuɣer les associations de village, win yemmuten dagi di Fransa, par exemple, neɣ di l'Europe, ttjemmaɛen-as-d iṣurdiyen, ttawin-t ar tmurt. Bɣiɣ ad wen-d-poser juste quelques questions, parce que wid i yeṭṭfen les associations de village, franchement, sɛan lkuraj mliḥ mliḥ, parce que quand même, truḥeḍ ad tjemɛeḍ iṣurdiyen, ad teɣɣareḍ i medden, kečč ur d-tefkiḍ ara, ur d-tefkiḍ ara, atan yemmut flan dihin, ilaq ad s-d-nejmeɛ, ad nruḥ ad t-nceyyeɛ, et tout ça. Yiwen lɛebd, par exemple, je sais pas moi, ad s-d-yernu uqcic deg uxxam, neɣ je sais pas quoi, il est considéré comme peut-être un membre, ilaq ad ixelleṣ daɣen. Au fait, il y a toute, fehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Et donc, la première des choses i zemreɣ ad d-iniɣ, wid i yeṭṭfen les associations de village-agi-nni, ma tṛumarkim, d les anciens-nneɣ. Ad sen-yeɛfu Rebbi, xedmen quelque chose de vraiment magnifique. Sauf que, ils sont, soit sɛan des associations, soit c'est juste d isem association de village. Am akken ad s-tiniḍ tajmaɛt. Donc, imi ad s-tiniḍ association, ça veut dire, il y a, teṭṭar l'État, lḥukuma, neɣ ma d-tiniḍ tajmaɛt, l'association de personnes. Et donc, wid i yesɛan les associations, tajmaɛt kan, dagi di l'Europe, ilaq ad xedmen, ad déclarin l'association-nni à lḥukuma. Si s'il faut, tura llan les jeunes i yellan volontaires, llan lɛibad i yeɣran et tout ça, donc ad ruḥen merra ad ɛiwnen ccaf taddart-agi, par exemple, neɣ wagi d-ijemɛen akka taddart, wigi yesɛan akka i d-ijemɛen d iṣurdiyen. Acuɣer? Parce que nekki, personnellement, hedreɣ-d, ça fait très longtemps, fqɛen fell-i, acuɣer i d-hedreḍ, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, kečč ruḥ ad txedmeḍ, d acu i d-nniɣ? Nniɣ tout simplement, l'association i yettwadéclarin à lḥukuma, lḥukuma tettelḥaq-as-d iṣurdiyen s'il y a une activité derrière. Ce qui veut dire, l'association de village, au lieu chaque fois gar yilmiyet ad ɣaren i lɣaci, awit-d iṣurdiyen bac ad nceyyeɛ, c'est une forme d'adhésion, de l'adhésion, parce que isem-is yella, mais Est-ce que tettwadiklar lḥukuma, tettwadiklar ara? Donc, lɣaci-nni i yettelḥaqen akken iṣurdiyen bac ad ceyyɛen lɛibad ar tmurt, ur lmeytin, yerḥem Rebbi. Ttxelliṣen l'adhésion chaque année, sauf nettxelliṣ des fois 50 euros à l'année, ce qui est beaucoup. Des fois nettxelliṣ 100 euros, ma d llan tlata, rebɛa lmeytin à l'année, ce qui est encore plus beaucoup, ça se dépend, mais ad t-id-iniɣ juste bac ad yefhem yiwen. Là, par exemple, yella useggas anida ur nettxelliṣ ara. Mais c'est faux. Ur nettefham acuɣer c'est faux. Parce que une association i yettwadiklarин ar lḥukuma, déjà lḥukuma déjà ad s-d-tefk iṣurdiyen ma nɛawed l'activité. D acu-tt l'activité? L'association tezmer ad texdem, par exemple, timeɣriwin. Akka i xeddment akk les autres associations culturelles. Parce que l'association de village est considérée comme une association culturelle. On est bien d'accord. Donc, acuɣer l'association-nni ur tettwadiklari ara lḥukuma akkenni ad nekcem deg les statuts? Parce que ma d agella l'association-nni elle est reconnue d'utilité publique, ça veut dire tettɛawan lɣaci, ce qui veut dire nekkni même ayen i nettak akkenni, iṣurdiyen nettelḥaq-ini, ad ten-ndiklari deg les impôts bac ad ɣ-d-remboursin cwiya. Donc, tagi c'est la première des choses. La deuxième des choses, nniɣ-awen-d des activités. Aṭas les associations, par exemple, ad nefk l'exemple deg Lpari, par exemple. Tella taddart flan, sɛan, par exemple, Tmesruf, Belaïd, il m'invite à chaque fois. Sɛan une association de village, At Mesrub, i sen-qqaren, l'association Mesrub, iɛreḍ-iyi-d chaque année. Xedmen l'association, ttceyyiɛen lmeytin ar tmurt, bien sûr, mais xeddmen beaucoup d'activités scolaires, des activités culturelles, des activités, en fait, plusieurs activités. Donc, ad ten-id-ijmeɛ tikkelt i useggas, ad xellṣen. Non seulement ttxelliṣen des adhésions chaque année, par exemple 20 euros neɣ 30 euros, ça dépend. Yiwen yezmer ad d-ifk plus, ad d-ifk plus. Kul yiwen, wa yesɛa ad d-ifk aṭas, wa yesɛa ad d-ifk ciṭuḥ, win ur yesɛi ara akya, yezmer l'association-nni, elle va le prendre en charge. Sauf que, donc, nutni mi ara ten-id-iɛreḍ chaque aseggas, d'ailleurs xeddmeɣ-d même des lives dinna, donc, ad ruḥen ad ččen seksu merra. Ad xedmen seksu, lmerqa, aksum, ayaziḍ, et cetera. Ad xedmen des fêtes, ad d-awin les chanteurs, ad d-awin et tout ça. Donc, ad hedren f l'association de village-nsen. D acu xedmen i village, acḥal lmeytin i wwin, iṣurdiyen, c'est un compte rendu au fait. Donc, acḥal i d-ittruḥun? Ttruḥun-d arma d 300 personnes. 300 personnes, mais c'est magnifique. Donc, deg la réunion i xedmen akkenni, ttemyagaren buy gar-asen, ḥekkun buy gar-asen, wa ur iẓer ara wa acḥal n ssna, wa yemyagar d wagi acḥal n ssna, wagi yesɛa le niveau n wayeḍ, wagi akka, wagi akka, donc ttjemɛen. Au fait, dans l'association-nni, txeddem plusieurs choses à la fois. Donc, tagi nhedder-itt-id i nekkni, i tuddar-nneɣ nekkni. Tuddar-nneɣ, par exemple, nekkni, ḥsab-iyi Rebbi, c'est une association ur tdiklar ara lḥukuma. Donc, d tajmaɛt. Ça fait quand même, ça fait plus de 20 ans, 25 ans, 30 ans, akter, 30, 40 ans i texisti. Lukan, par exemple, tdiklari lḥukuma, ilaq ass-agi-nni, d lḥukuma ara ɣ-d-ittaken iṣurdiyen, s ad nceyyeɛ lmeytin-nneɣ, mačči d nekkni ay yettjemɛen iṣurdiyen bac ad nceyyeɛ. Tagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que l'assurance, llant des assurances. L'assurance, par exemple, même l'association dinna, tezmer ad teṭṭef une assurance de décès. Yeɛni lɛibad i yettmmaten. Ce qui veut dire, nekkni, l'association est considérée, parce que ilaq ad renseigner yiwen i d-ihedṛen akkagi, parce qu'on a discuté, mais ilaq ad renseigner bien, bien, bac ad wen-d-fkeɣ après des détails encore plus importants. Est-ce qu'une association peut prendre une assurance de décès? Xaṭer ma d l'association tettwaxdem juste i les décès, par exemple, lmeytin-nni, normalement, imi ara tdiklari, ha-tt-a amek i s-qqaren, le domaine n lxedma-nneɣ, nekkni nettceyyiɛ lmeytin, donc on s'inscrit à une assurance, win yemmuten azekka, normalement, zemren ad t-awin. Ur ẓriɣ ara, mais on va voir ça. Mais c'est une très, très bonne idée quand même. Donc, nniɣ-awen-d, donc, llant les assurances, nekkni, par exemple. Bɣiɣ ad d-fkeɣ daɣen un autre cas i yellan courant deg les associations, par exemple, mi ara tettjemɛeḍ, yiwen ad yettjemɛeḍ pendant 15 ans, ad yettjemɛeḍ, ad yettelḥaq iṣurdiyen, yettelḥaq iṣurdiyen. Yiwen wass, neɣ ccher, neɣ cehrayen, neɣ tlata, ur ixelleṣ ara parce que ur yesɛi ara, est-ce qu'il est considéré comme il a le droit, ma yemmut, neɣ yemmut un membre de sa famille, ad t-ceyyɛen neɣ ur t-ceyyɛen ara? Donc, tagini, c'est une question à se poser. Umbeɛd, tella yiwet n lḥaǧa i yellan très importante, heddreɣ d yiwen d aɛrab, Lemsila. Nettqeṣṣir akkagi, ini-ak steɛṛfeɣ s kunwi, tettjemɛem-d iṣurdiyen, ini-ak nekkni wellah ma nessen akk yat-agi ḍerba-agi, likat-agi. Ini-ak ur tt-nessin ara. Nniɣ-as d'accord. Après nhedder f lmeytin. Ini-ak ṣafi tettjemɛem-d iṣurdiyen, mačči tceɛɛem lmeytin. Nniɣ-as oui. Ah, nna tagi d tajdiṭ. Nniɣ-as ah bon? Ah, nna-d oui. Nniɣ-as i kunwi amek i txeddmem ɛni? Ini-ak nekkni ad yemmet lɛebd, ad t-nawi ɣer la morgue, ad t-neǧǧ din, nruḥ ɣer le consulat, ad s-nefk la carte consulaire-ines, ad s-yini atan yemmut. Donc d le consulat, en fait, i ten-ittawin ar tmurt. Est-ce que nekkni, smeḥt-iyi kan, yeɛni, est-ce qu'on s'est fait arnaquer nekkni yakan, neɣ, voilà. Amek Iɛraben ttceyyiɛen, d lḥukuma i ten-ittceyyiɛen ar tmurt, nekkni ilaq ad nkotizi bac ad nceyyeɛ ar tmurt? C'est une bonne question, hein? Ah, ouais. Pourtant, nekkni, on est, hein? Ḥeqq Rebbi, ini-ak nekkni. Ini-ak ad yemmet, ad t-nawi ɣer la morgue, ad t-neǧǧ din. Ak ad s-nawi la carte consulaire, ad tt-nessers deg le consulat, ini atan yemmut. Ini-ak ttawin-ten ar tmurt. Nekkni depuis 1940 nettjemmaɛ iṣurdiyen, nettceyyiɛ. Smeḥt-iyi. Ttaḍsaɣ, au fait, comment, amek i ɣ-xedɛen. Non, ur d-hedder ara d l'association de village i ɣ-ixedɛen, mais d tamussni-nneɣ i ɣ-ixedɛen, en quelque sorte. Amek yeɛni? Nesɛa aṭas les intellectuels n Leqbayel ur faqen ara i tagi. Iɛraben faqen-as. C'est une bonne question, yeɛni. Amek? Smeḥt-iyi kan. Ussan-agi waqila ttarraɣ i les sketchs. Voilà, ula d, donc, amek Iɛraben ttceyyiɛen par le consulat, nekkni nettjemmaɛ-d bac ad nceyyeɛ ar lmeytin-nneɣ. C'est une bonne idée. Ad wen-d-iniɣ ass-agi ad nḥebset live-agi dagi kan. Aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ ma d la rage neɣ d taḍsa i d-iruḥ akka deg wul-iw, tfehmem-iyi-d. Ad ken-iniɣ-d llan ad d-nefk akkin, nceyyeɛ-d 100 euros, nceyyeɛ 100 euros, nceyyeɛ-d 200, nceyyeɛ-d 200. Ad ken-iniɣ-d llan ad ten-nefk. Tfehmem-iyi-d, nezmer même pas ad nehder. Donc, ha-tt-a ula d. Aḥeqq Rebbi ad tt-id-ḍsiɣ, smeḥt-iyi kan. Donc, ihi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, à la prochaine. J'espère du fond du cœur, ad ilin lɛibad zeɛma ad yi-d-yefken akkagi des idées. Est-ce que c'est réalisable neɣ xaṭi? Est-ce que l'affaire-agi le consulat, est-ce que texiste neɣ ur texiste ara? Leɛnaya-nwen, renseignez-aɣ-d, tefkem-aɣ-d. Axaṭer tura ma yella nettkemmil, aɣ-ttarnaki lḥukuma akkagi pendant des années, depuis 1900 et quelques. 1940 neɣ 46, wala yella di taddart, depuis 1946 i ttjemɛen akka iṣurdiyen, ttceyyiɛen ar tmurt. Leqbayel, anda tellam? Lliɣ nekk, amek i d aqbayli daɣen, tagi wellah ma ẓriɣ-tt tagi. Ad ttwaxdeɛ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt merra. À la prochaine. Ɛla xir.